Né apa né, apa né kunci né, né no, bukan apa né kali né. Lan ketendang motor né kali né. Lain. Nah, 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 nah. Sorry, sorry, Pak Nadu. Nih, mundur yuk. Sing leng ngisi telah. Sing leng ngisi telah nih. Gila leng ngisi yuk. Oh. Nih apa nih? Usah nih. Lén bengkel joh gati lah apa nih? Ketara ada tumben nepuk masalah ini, joh ngang sini di sado. Jelema sing ada kenal liwat. Ini carane no. Leng, lengal-lengalan nyemput kurnan no. Mandi ini di tegal ini sama bojog. Ada lebih aman di galange lakone. Sopok lagi nih. Ada motor, ada motor. Aduh. Aduh, sing ada lebih liwat. Aduh, dini begalang asane. Yang dini bojog sing ada. Aman asane dia tuh. Klenyo ditelepon. Ini apa sih ngabuh? Kurang awai ngantiang lakar nih. Nyen nih pesenin. Aduh, ben bet tiang suang itu deh. Itu ngosip melah nih. Indah sih pemandangannya. Ini jalan rel kereta api kayak gitu kan, udah lapis biru. Apa nih dek gawe dini yuk, pang kelah dan sisuk. Apa ya dek lunga dini? Leng, bandara dini gawe sing cocok pemukiman liu. Sirkuit ini sing cocok masih. Kecuali jok rel kereta api dini gawe tembusan di Badung, mara ya luwung asane. Bang bermanfaat bagi seluruh rakyat Indonesia. Tapi manajen ya, ya. Pis dong liu. Kita carane ngidang bangun rel kereta api ini. Pak manajen masih. Aduh, kami tukang lihat lihatnya nih. Kami aja kang bongkot lalu klem. Oh, to, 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 to. Bapak ini kéngkén lah. Motor ini mati apa iya sakit nih. Kéngkén untuk ini. Rencana rel kereta api ini payu sana. Kini kan masyarakat di sini nyogok motor tadi. Pak, disogok motornya. Mang! Wih, mau cikuk. Kleng. Tidak cerita ke, Mang? Oh, cai ini, Dot. Kleng. Kali jani cai olahraga. Mai, Mang, Mang. Kleng, pidan cerita ke, Mang? Mare, mare wae teka, Dot. Men kéngkén kabare, Mang, kabare malu kéngkén. Woi, kabar cange baik, Dot. Baik dekat ini, yuk. Jadi rencana cange karena gini ada gawe dini, yuk. Apa gawe, Mang? Karena rel kereta api dini, yuk, yang berguna bagi masyarakat. Wih, Mang, ternyata cita-cita cai ini jog mulia gati, Mang. Membangun rel kereta api rencana ini, Mang. Wih, bermanfaat gati, Mang. Cai sing DPR, sing pejabat, jog jiwa cai ini memang jog kéngkén men orang kok. Panutan ti ja masyarakat, Mang. Model-model kini jelemane mara cocok dadi petinggi, Mang. Lén lu tuh. Yang DPR tuh lén kena itu. Tuh nak ngalih pis angon makoya-koya tuh lén tuh bagi. Oke, mesuang pis nih. Oh, cia cepani mekidiang pipis gitu. Au. Nén lu, nén lu, nén lu. Sing ujang usah nyorong motor. Ih, ketiwasan kati, Mang, ketiwasan. Jog tiba-tiba motor kéné mati yuk. Motor belama kati soalnya ini, Mang. Ini abu, ini abu, ini abu. Au, Mang. Lén mapakin kunan konden, Mang. Mapakin panak konden tuh. Bahan yang uling tuni lu lebih kén 2 jam makin nyogok kamu takut pisan itu. Leng, beli tuni sing ada montor. Ternyata ya cai cepet, Mang. Aduh, kamu, Mang, lah. Cang mesti ngandeng, Dut. Ini apa? Yang ngandeng kurna, yang ngandeng apa ya, cing ngandeng demenan ya, ani dah apa? Wih, motor luung kini, Mang, oke. Ya, biasa ngaba motor jelek-jelek gitu, ya motor kini kan dalam ya, Mang. Masalah nih, ini apa? Karena nusak motornya, Mang. Eh, motor tadi beli, motor mudah aja nih. Ini apa nih, apa nih kunci nih, nih, no, kena apa nih kalian, Dek? Lan ketendang motornya kalian, Dek. Mang, makasih, Mang, nah. Ih, Mang, Mang, nyanan jalan ini, Mang, nah. Nah, kata pada kalian. Ih, makasih. Ini, jemput kurane kalian, Nus Kleng. Yang di sini orang motor. Sah kasane ini. Kleng, gitu. Ngasih motor kini gitu, Mas Kleng. Motor apa dek bilang gitu yang ini sih cocok bapak nang kini jenis motornya jadi di desa, aduh. Motor apa dek bilang nih? Halo? Oh, selamat siang, Pak. Ini dari dealer roda tiga, Pak. Apakah saya bisa bantu, Pak? Sini menjual motor roda tiga, Pak. Saya mau cari motor, Pak, yang bisa angkut satu keluarga, tapi sepeda motor, Pak. Kebetulan sekali, Pak. Di sini menjual tiga roda dengan fasilitas AC, musik, dan segala-galanya, Pak. Kebetulan sekali, Pak. Bapak mau warna apa, ya? Selain motor apa-apa nih? Ya, saya mau dua, Pak. Teman saya. Warna apa, Pak, warnanya? Hijau gadang. Oh, iya, ya, Pak, ya. Kapan bisa dikirim, Pak? Mulai besok kirim dah. Terus pembayarannya gimana, Pak? Lewat rekening aja. Ya, terima kasih, Pak. Yo, selamat siang, Pak. Om Santi, Santi, Om. Iya, Pak. Datang motor apa datang dicundang? Dot, ampura malu karena ganti motornya aji roda tiga. Dan ditunggu si busan mati motor itu gimana?